Hoy vamos a tener a uno de los grandes poetas españoles del siglo XX, alguien a quien por alguna extraña razón no se me había pasado, pero bueno, había quedado eh, en medio de la vorágine de poetas. 37 poetas o algo así ya han pasado por aquí soportando mi mala lectura, pero mi gran entusiasmo. Y, y voy a empezar con un poema. Yo ya saben que no tengo problema en llorar, ¿eh? La poesía me emociona y a veces se me salta una lágrima, como que me da algo aquí. Ya lo han visto, así que no dice nada de bueno. Este poema tenía un epígrafe, no me acuerdo de cuál era el poema del poeta, creo que era de Verlaine, pero vamos, me equivoco y me van a insultar toda la vida, que decía Chavaux, Chavaux de bois, caballos, caballos de madera, y que fue el que dio origen a este primer poema de Antonio Machado, hombre que nació, por cierto, en 1875 y murió en febrero de 1939, poco tiempo después de la caída de la República. Murió en Francia, en Collioure, y él era evidentemente un defensor de la legalidad democrática republicana, legalidad absoluta que rompió un golpe de Estado. Y dice: Pegasos, lindos Pegasos, caballitos de madera. Yo conocí siendo niño la alegría de dar vueltas sobre un corcel colorado en una noche de fiesta. En el aire polvoriento chispeaban las candelas y la noche azul ardía toda sembrada de estrellas. Alegrías infantiles que cuestan una moneda de cobre. Lindos Pegasos, caballitos de madera. ¿Por qué me gusta tanto? No lo sé. Pero él fue el que escribió esto que también se aplica a todos los españoles de hoy. Y me incluyo, porque aparte de mexicano soy español y estoy orgullosísimo de ninguno de los dos, pero no estoy igualmente orgulloso de ser español que de ser mexicano, o sea, cero, pero me asumo como tal. Vivo en España y no olvidemos que una de las mejores definiciones la dio algún argentino, ya no me acuerdo quién fue, que dijo: patria es el lugar donde te ponen de cenar. Pero esto define a toda la gente que yo conozco en España, a todos los refugiados españoles que conocí, que me formaron y me forjaron, y me define también quizás a mí. Ya hay un español que quiere vivir y a vivir empieza, entre una España que muere y otra España que bosteza. Españolito que vienes al mundo, te guarde Dios. Una de las dos Españas ha de helarte el corazón. Y hoy seguimos teniendo esas dos Españas y se habla con frecuencia de esas dos Españas. Me encanta, una de las capacidades de Machado es la de hacer una pintura, una especie de paisaje al óleo con palabras. Me parece uno de los grandes detalles de su poesía, y un excelente ejemplo es este Sol de invierno. Es mediodía, un parque, invierno, blancas sendas, simétricos montículos y ramas esqueléticas. Bajo el invernadero, naranjos en maceta, y en su tonel pintado de verde, la palmera. Un viejecillo dice para su capa vieja: el sol, esa hermosura de sol. Los niños juegan, el agua de la fuente resbala, corre y sueña, lamiendo, casi muda, la verdinosa piedra. Y si no te lo imaginas todo en tu cabeza, tienes un problema en tu imaginación visual. Y esto que es inevitable porque el gran poeta es Lorca, y escribirle a la muerte de Lorca se ha hecho mucho, pero nadie lo ha hecho como Machado. Este poema se llama El crimen fue en Granada. Primero, el crimen. Se le vio caminando entre fusiles por una calle larga, salir al campo frío aún con estrellas de la madrugada. Mataron a Federico cuando la luz asomaba. El pelotón de verdugos no osó mirarle a la cara. Todos cerraron los ojos, rezaron: ni Dios te salva. Muerto cayó Federico.
sangre en la frente y plomo en las entrañas. Que fue en Granada el crimen, sabed, pobre Granada, en su Granada. 2. El poeta y la muerte. Se le vio caminar solo con ella, sin miedo a su guadaña. Ya el sol en torre y torre, los martillos en yunque, yunque y yunque de las fraguas. Hablaba Federico requebreando a la muerte. Ella escuchaba, porque ayer en mi verso, compañera, sonaba el golpe de tus secas palmas, y diste el hielo a mi cantar y el filo a mi tragedia de tu hoz de plata. Te cantaré la carne que no tienes, los ojos que te faltan, tus cabellos que el viento sacudía, los rojos labios donde te besaban. Hoy como ayer, gitana muerte mía, qué bien contigo a solas por estos aires de Granada, mi Granada. 3. Se le vio caminar. Labrad, amigos de piedra y sueño, en la Alhambra, un túmulo al poeta, sobre una fuente donde llore el agua, y eternamente diga, el crimen fue en Granada, en su Granada. Machado cantándole a Lorca. Pocas veces la poesía alcanza ese nivel. Les quiero presentar a una poetisa que creo que es poco conocida fuera de México, pero que tiene un trabajo que a mí me parece maravilloso, Isabel Freire. Isabel Freire, que nació en 1934 y murió en 2015. Esta es una fotografía pues, de ella no todavía muy, muy joven. Pero tiene cosas que son verdaderamente espectaculares. Tengo 3 pequeños poemas de ella para el día de hoy, para nuestra sección del peso de la palabra. Esto de que el camino recomience siempre comienza a cansarme. ¿Por qué carajos no se habrá terminado? Abril es el mes más cruel. Abril en octubre, en noviembre, en diciembre. Abril perpetuo como raíz terca. Pero recomenzamos ya sin esperanza. Por terquedad, como el viejo tronco amputado ridículo que de pronto se cubre de hojas verdes disonantes. Era capaz de ser muy dura. Pero aquí hay otra cosa que es totalmente lo opuesto. Les ofrezco una nueva definición del hombre. El hombre es un animal que hace jardines. Tan específicamente humano es el jardín como la pirámide, el acueducto, el palacio o el edificio de departamentos. Después del bípedo sin plumas, me gusta mucho más la definición del hombre como animal que hace jardines. Quien no haya estado alguna vez en Londres, no sé, creo que está en todo el Reino Unido, pero fundamentalmente en Londres, encuentras en muchos lugares unas placas azules redondas que marcan sitios de relevancia histórica, así como las placas rojas que encuentras en París, donde hay hazañas de la resistencia francesa. Te encuentras en Londres por lo menos esas placas azules. Aquí vivió fulano y aquí pasó tal cosa y aquí estornudó sutano. Y es muy llamativo, son muy llamativas las placas azules de Londres, que te permiten hacer un recorrido histórico, además interesante por esa ciudad. Ciudad que, lo siento, tengo una debilidad yo enorme por Londres, me parece una ciudad maravillosa. Y entonces, Isabel Freire toma esas placas azules para contarnos. En las calles de Londres, una tras otra, las placas azules nos informan: aquí vivió Engels, aquí Freud, aquí Catherine Mansfield con su amante, aquí se descubrió la vacuna contra la poliomielitis, aquí, en esta esquina donde tomas el camión, había una librería en donde vendía libros George Orwell. Hubieras nacido algunos años antes y hubieras estado aquí en Londres, habrías podido entrar, le hubieras comprado un libro y te habrías ido sin reconocerlo. El peso de la palabra, con agradecimiento a Isabel Freire, que la conocí hace muchos años, la conocí a ver
verla por allí en el mundo de los poetas. Me parece una gran poetisa. Y nuestro poeta de hoy es el poeta mexicano Rubén Bonifaz Nuño, un hombre que vivió 90 largos años, por cierto, de 1923 a 2013, que nos dejó, y que fue fundamentalmente un poeta de amor. Y ahora que leo sus poemas de amor, siento, desgraciadamente, que algunos de ellos podrían ser atacados por no ser políticamente correctos en estos tiempos. Y me lastima porque, primero que nada, porque el amor nunca es insincero. Puede haber adoptado en el pasado formas que hoy nos parecería que no debería adoptar en el presente, pero ello no implica que puedas criticar su sinceridad. Entonces, a mí me encanta la poesía de Rubén Bonifaz Nuño. Yo creo que a cualquiera que conozca, que haya vivido plenamente la posibilidad de estar perdido por otro ser humano al que ama perdidamente. Yo amo perdidamente, he amado perdidamente a mujeres, ¿qué le hacemos? Pensará que Rubén Bonifaz Nuño lo representa. Y entonces vamos a leer algunos poemas, no todos de amor, de don Rubén Bonifaz Nuño. Y este me encanta. Dice, ¿cuál es la mujer que recordamos? ¿Cuál es la mujer que recordamos al mirar los pechos de la vecina del camión? Perdón, vuelvo a empezar porque esto no se vale. ¿Cuál es la mujer que recordamos al mirar los pechos de la vecina de camión, a quien espera el hueco lugar que está al lado nuestro, en el cine? ¿A quién pertenece el oído que oía la palabra más escondida que somos? ¿De quién es la cabeza que a nuestro costado nace entre sueños? Hay veces que ya no puedo con tanta tristeza y entonces te recuerdo. Pero no eres tú. Nacieron cansados nuestro largo amor y nuestros breves amores, los 4 besos y las 4 citas que tuvimos. Estamos tristes. Juntos inventamos un concierto para desventura y orquesta y fuimos a escucharlos serios, solemnes, y nada entendimos. Estamos solos. Tú nunca sabrás, estoy cierto, que escribí estos versos para ti sola, pero en ti pensé el hacerlos. Son tuyos. Ustedes perdonen. Por un momento olvidé con quién estaba hablando y no sentí el golpe de mi ventana al cerrarse. Estaba en otra parte. Oh. Y esto es, muchas veces a los poetas les preguntan para qué o para quién escriben. Yo decía que yo escribía para que me quisieran mis amigos. En mi época más juvenil escribía poemas para ligar. No ligué nunca con los poemas. Pero bueno, la intención era noble. La noble intención de ligar que tiene uno a los 16 años. Pero Rubén Bonifaz Nuño aquí hace una confesión de parte interesante. Para los que llegan a las fiestas. Piensen en fiestas quizás como las que ya no se hacen, fiestas de hace algunos ayeres, de algunas décadas. Para los que llegan a las fiestas ávidos de tiernas compañías y encuentran parejas impenetrables y hermosas muchachas solas que dan miedo, pues uno no sabe bailar y es triste. Los que se arrinconan con un vaso de aguardiente oscuro y melancólico y odian hasta el fondo su miseria, la envidia que sienten, los deseos. Para los que saben con amargura que de la mujer que quieran les queda nada más que un clavo fijo en la espalda y algo tenue y acre, como el aroma que guarda el revés de un guante olvidado. Para los que fueron invitados una vez, aquellos que se pusieron el menos gastado de sus 2 trajes y fueron puntuales, y en una puerta ya mucho después de entrados todos, supieron que no se cumpliría la cita y volvieron despreciándose. Para los que miran desde afuera de noche las casas iluminadas y a veces quisieran estar dentro, compartir con alguien mesa y cobijas o vivir con hijos dichosos y luego comprenden que es necesario hacer otras cosas y que vale más, mucho más, sufrir que ser vencido. Para los que quieren mover el mundo con su corazón solitario, los que por las calles se fatigan caminando,
claros de pensamientos, para los que pisan sus fracasos y siguen, para los que sufren a conciencia porque no serán consolados, los que no tendrán, los que pueden escucharme, para los que están armados, escribo. Y termino con un poema que siento que es lo que nos dice qué hace la poesía y qué hacemos los seres humanos y cómo nos explica la poesía lo que hacemos los seres humanos. Todavía hoy anoche, discutía yo con alguien en Twitter sobre si la filosofía no era solo literatura, salvo que la literatura está bien escrita, por lo tanto vale más que la filosofía. Y este es un excelente ejemplo. Qué fácil sería para esta mosca. Qué fácil sería para esta mosca, con 5 centímetros de vuelo razonable, hallar la salida. Pude percibirla hace un tiempo, cuando me distrajo el zumbido de su vuelo torpe. Desde aquel momento la miro y no hace otra cosa que achatarse los ojos con todo su peso contra el vidrio duro que no comprende. En vano le abrí la ventana y traté de guiarla con la mano. No lo sabe. Sigue combatiendo contra el aire inmóvil, intraspasable. Casi con placer he sentido que me voy muriendo, que mis asuntos no marchan muy bien, pero marchan, y que al fin y al cabo han de olvidarse. Pero luego quise salirme de todo, ver, conocerme, y nada he podido. Y he puesto la frente en el vidrio de mi ventana. Uf, con don Rubén Bonifaz Nuño, que como a todos los poetas que pasan por aquí, y que ya son alrededor de 40, le damos las gracias por esto que nos da. Y no sé si lo conozcan, porque si no lo conocen, deberían conocerlo, que es el señor Roberto Sosa, poeta hondureño, nacido en 1930 y fallecido en 2011 apenas. Y es como siempre digo, yo no hablo de los poetas, hablo de la poesía, pero me gustan los poetas que tienen cara de poetas. Este tiene cara de poeta, ¿no? Porque otros como Rubén Bonifaz Nuño, al que veíamos la semana pasada, pues, parece más un dandy. Parece más un director de galería de arte que un poeta. Pero Roberto Sosa tenía cara de poeta. Y aparte de tener cara de poeta, hacía poesía como estas que vamos a leer hoy, en homenaje a él y en homenaje a todos los que les gusta la poesía. Yo sé que sigue siendo la sección menos vista de todo el canal, las recopilaciones que hago cuando tengo 4 o 5 poetas. Llevamos 40 poetas ya casi, o ya llegamos a los 40 poetas que hemos leído aquí, y la gente no, son los segmentos que no ve, pero me da igual. Voy a seguir haciendo poesía y voy a seguir haciendo las recopilaciones, las antologías poéticas del Rey va desnudo, en vivo y con todo. Y esto es del señor Sosa, de don Roberto Sosa, esta luz que suscribo. Esto que suscribo nace de mis viajes a las inmovilidades del pasado, de la seducción que me causa la ondulación del fuego, igual que a los primeros hombres que lo vieron y lo sometieron a la mansedumbre de una lámpara, de la fuente en donde la muerte encontró el secreto de su eterna juventud, de conmoverme por los cortísimos gritos decapitados que emiten los animales endebles a medio morir, del amor consumado, desde la misma lástima me viene, del hielo que circula por las oscuridades que ciertas personas echan por la boca sobre mi nombre, del centro del escarnio y de la indignación, desde la circunstancia de mi gran compromiso, vive, como es posible, esta luz que suscribo. Me encantan los finales absolutamente contundentes que dan ganas de terminar la lectura dando un puñetazo en la mesa. Algo más de Roberto Sosa, los pobres. Los pobres son muchos y por eso es imposible olvidarlos.
Seguramente ven en los amaneceres múltiples edificios donde ellos quisieran habitar con sus hijos. Pueden llevar en hombros el féretro de una estrella. Pueden destruir el aire como aves furiosas, nublar el sol. Pero desconociendo sus tesoros, entran y salen por espejos de sangre, caminan y mueren despacio. Por eso es imposible olvidarlos. Y termino con este poema de Roberto Sosa que es El aire que nos queda. Sobre las salas y ventanas sombreadas de abandono, sobre la huida de la primavera ayer mismo ahogada en un vaso de agua, sobre la viejísima melancolía tejida y destejida largamente, hija de las grandes traiciones hechas a nuestros padres y abuelos, estamos solos. Sobre las sensaciones de vacío bajo los pies, sobre los pasadizos inclinados que el miedo y la duda edifican, sobre la tierra de nadie de la historia, estamos solos, sin mundo. Desnudo al rojo vivo el barro que nos cubre, estrecho en sus dos lados, el aire que nos queda todavía. Y como siempre agradecemos a Roberto Sosa desde Honduras que nos haya dado algo de poesía. La poesía nos hace mejores personas, repito. Ella es Adela Zamudio, una mujer de Bolivia, nacida en Cochabamba en 1854, mediados del siglo XIX, un año antes de que Van Gogh empezara a trabajar en los comedores de patatas, y fallecida en 1928. Una temprana feminista, una mujer con una impresionante conciencia y con una poesía que me extraña muchísimo que no sea más conocida. Yo la acabo de descubrir y me tiene verdaderamente impresionado. Entonces vamos a leer algunos poemas. Generalmente trato de hacer 3 poemas cortos o 3 poemas medianamente breves, pero en el caso de Adela Zamudio tiene un poema tan espectacular, que es largo, que lo tengo que leer también. Entonces empiezo con uno corto que se llama Diseminación. Los poemas que nunca escribiré se han convertido en humo. Voy a empezar de nuevo porque he metido la pata hasta el gorro. Los poemas que nunca escribiré se han convertido en humo afirmativo y en volutas que no desaparecen, se disuelven. Blanco humo de las chimeneas que contiene poemas de todos los colores. Y la idea de que el humo blanco se puede descomponer en un prisma como el prisma de Newton con el que se empieza a desarrollar la óptica, a mí me impresiona enormemente. Además de que a cualquier aficionado al rock les recordará la portada de The Dark Side of the Moon de Pink Floyd. Blanco humo de las chimeneas que contiene poemas de todos los colores al descomponer el color. Es maravilloso escribir esto en el siglo XIX. Y luego, un largo poema a un suicida. Y es un tema que más hablan los poetas de suicidarse que de suicidas que no son ellos. Dice, como un eco perdido en el espacio, como una estela en los profundos mares, se ha borrado en el seno del olvido la huella de tus íntimos pesares. Digna posada te brindó reposo tras jornada escabrosa y solitaria. Maldita está la tumba en que tus restos duermen, sin una flor ni una plegaria. Ajena a tu dolor y a tu abandono, la multitud pasaba en su carrera como pasan las aguas del torrente junto a la flor que tiembla en la ribera. El ser más infeliz halla en el mundo de amor y de amistad sagrados lazos. Pero tú, ni una lágrima piadosa cayó sobre tu sien hecha pedazos. Pobre loco, pensaste en tus quimeras que apagada la luz de tus pupilas te lanzabas al fondo del abismo para dormir
en lobreguez tranquila. ¿Dónde está el fondo de ese abismo? ¿Dónde? ¿Quién el confín del infinito alcanza? Mentira. El alma sigue su destino por la ruta inmortal de la esperanza. Te sedujo la calma engañadora de ese lecho de hielo de la tumba en que del fatigado peregrino la envoltura de polvo se derrumba. ¿Cuántos pesares sin consuelo, cuántos con su peso mortal te han oprimido hasta romperte el corazón y hacerte prorrumpir en tan bárbaro estallido? ¿Dónde está Dios? ¿Responde al pensamiento del alma que le implora dolorida o es el hombre un gusano abandonado que se arrastra en el fango de la vida? Silencio. Y prosigamos adelante hasta encontrar una región propicia en que se expliquen a la mente humana los arcanos del bien y la justicia. Insensible al secreto de tus penas, el mundo inexorable, horrorizado, solo ha visto en tu frente la negrura de esa marca feroz del renegado. Y todo aquel que lleve siempre vivas a la mansión de paz de un ser querido, solo verá crecer en tu sepulcro la zarza maldecida del olvido. Y nunca, nunca en las solemnes horas del aura triste, en el errante vuelo, se exhalará un suspiro silencioso que vaya en pos de tu memoria al cielo. Pero el ser misterioso que sostiene el dolor y la culpa a la balanza tendrá piedad del mísero demente que fue ciego a la luz de la esperanza. En nombre del poder irresistible que abruma de dolores nuestra vida, doblo ante Dios con humildad la frente y elevo una oración por el suicida. No tengo palabras. Gracias a Adela Zamudio, de Bolivia, por una poeta de este tamaño en esos años. Muchísimas gracias. Había yo hablado de poetas de mi ciudad natal, de México, de mi país natal, de México, de mi país, de mi segundo país, de mi segunda patria, que es España, de asturianos, incluso abrí con un asturiano al que tuve la suerte de conocer, La mosca en la pared, todo esto, al queridísimo y maravilloso Ángel González. He recorrido la geografía española con algunos de sus mejores poetas, de Machado a Lorca, y algunos menos conocidos, pero también de gran relevancia. Por supuesto, León Felipe, que es uno de mis poetas. Pero yo vivo en Gijón y se me había olvidado, no se me había olvidado, se me había pasado, se me había hecho tarde para tener al poeta mayor de Gijón, que es este señor que está aquí ya mayor, pero que empezó a escribir muy joven, con enorme calidad, que se llama Alfonso Camín, que nació en Gijón en 1890 y murió en 1982, también en Gijón, después de haber pasado largas temporadas de exilio o viaje o recorridos diversos por Cuba y México. En México evidentemente estuvo exiliado por motivos de la Guerra Civil Española y volvió a España en 1967. Esto me indica que no tenía delitos de lo que llamaban delitos de sangre, el franquismo, el fascismo franquista, porque los delitos de sangre, quien tenía o estaba acusado de delitos de sangre, cuando te acusaban ya estabas condenado. No había mucha posibilidad de que te declararan inocente en los tribunales militares de Francisco Franco, a quien León Felipe llamaba cariñosamente el sapo Iscariote. Entonces quienes estaban acusados de delitos de sangre no pudieron volver a España hasta 1978 o nunca pudieron volver, hasta la muerte del dictador y el establecimiento de la democracia. Pero decíamos que Alfonso Camín es el gran poeta de Gijón y como gran poeta de Gijón tiene, entre otras cosas, esto. Se llama Fantasmas. Como una negra procesión de espantos son, en la noche de encendida escoria, la luna una gran lámpara mortuoria y el mundo un infinito camposanto. Mi amigo inseparable, el desencanto, ve cómo pasa sin honor la gloria, cómo da el mundo vueltas a la noria
y sigue igual con el placer o el llanto. La gloria y el amor, virutas de humo que se van deshaciendo mientras fumo y contemplo la humana gusanera. La fe, ese fantasma peregrino que marcha con su alforja limosnera, saludando las cruces del camino. Maravillosamente, yo siempre que leo un soneto me pienso en lo difícil que es escribir sonetos, pero vamos a leer algo que no es un soneto, Camino y Quilla, uno de los grandes poemas de Alfonso Camín. Siempre tuve por única aureola en tierra y mar, al fin camino y quilla, ser una voz de América en Castilla y ser en ultramar voz española. Unir aquí el clavel con la amapola y ser allá el volcán que no se humilla, sembrar en ambos surcos la semilla y ser una canción sobre la ola. Echar de menos el calor del nido, cantar el gozo y ocultar el duelo. En tierra y mar no darse por vencido, amar eternamente el propio suelo y si no hay libertad donde he nacido, morir en libertad bajo otro cielo. Me pasa esto, ¿qué quieren que haga? Me pasa. Si no hay libertad donde he nacido, morir en libertad bajo otro cielo. Le pasó a tanta gente que salió de España, que los conocí, que fueron mis profesores, que fueron los padres de mis amigos, de muchos de mis amigos, que al menos morían en libertad en México. Imagínate cuando ellos veían que México era la libertad y hoy es todo otra cosa. Esto es Los Inmigrantes, ya hablando del tema, de Alfonso Camín. Este amargo poema de mi vida brotó de mi interior trágicamente como brota la espuma del torrente, como brota la sangre por la herida. La historia de un frenético suicida que vive en mi interior y canta y siente estrofas llenas de dolor crujiente que son como mi carne retorcida. 10 años de mi vida en los que tuve siempre en el alma una sangrienta nube, 10 años de luchar con el destino, que fui dejando en la viril jornada jirones de mi carne ensangrentada, prendida entre las zarzas del camino. Y terminamos con una recomendación muy relevante de don Alfonso Camín. Goza el amor. Goza a tiempo el amor porque mañana quizás lamentes lo que no has gozado. Para la tierra se forjó el arado, para vibrar se forjó la campana. Ni árbol sin fruto, ni laurel sin grana, ni el amor como pájaro enjaulado, ni sol que va perdido en el nublado, ni puertos sin la vela en la bocana. Por algo el caño de la fuente emana, el mundo nace del primer pecado y el seno tiene forma de manzana. El corazón en flor, pecho empinado, goza a tiempo el amor porque mañana quizás lamentes lo que no has gozado. Alfonso Camín. Como siempre le decimos a nuestros poetas, don Alfonso, muchas gracias. Terminamos el día de hoy leyendo algunos cantos de María Sabina, que son verdaderos poemas y que además les invito a que entren en la enorme capacidad de pensamiento metafórico de cada línea. Primer canto. Soy la mujer que solo nací, soy la mujer que sola caí, soy la mujer que espera, soy la mujer que examina, soy la mujer que mira hacia adentro, soy la mujer que mira debajo del agua, soy la nadadora sagrada porque puedo nadar en lo grandioso, soy la mujer luna, soy la mujer que vuela, soy la mujer aerolito, soy la mujer constelación Huarache, soy la mujer constelación Bastón, soy la mujer estrella Dios porque vengo recorriendo los lugares desde su origen, soy la mujer de la brisa, soy la mujer rocío fresco, soy la mujer del alba, soy la mujer del crepúsculo, soy la mujer que brota, soy la mujer arrancada, soy la mujer que llora, soy la mujer que chifla,
soy la mujer que hace sonar, soy la mujer tamborista, soy la mujer trompetista, soy la mujer violinista, soy la mujer que alegra porque soy la payasa sagrada. Soy la mujer piedra del sol, soy la mujer luz de día, soy la mujer que hace girar, soy la mujer del cielo, soy la mujer de bien, soy la mujer espíritu porque puedo entrar y puedo salir en el reino de la muerte. Yo, la payasa, soy la mujer aerolito y soy la mujer, la payasa sagrada, son dos frases que desde que las leí la primera vez, esto debe haber sido hace, no sé, en los años 70, se me han quedado siempre como la capacidad. Escribir esas cosas no es nada fácil. Y terminamos con otro canto de ella. Soy una mujer que ve en la tiniebla. Soy una mujer que palpa la gota de rocío posada sobre la hierba. Soy una mujer hecha de polvo y vino aguado. Soy una mujer que sueña mientras la atropella el hombre. Soy la mujer que siempre vuelve a ser atropellada. Soy la mujer que no tiene fuerza para levantar una aguja. Soy una mujer condenada a muerte. Soy una mujer de inclinaciones sencillas. Soy una mujer que cría víboras y gorriones en el escote. Soy una mujer que cría salamandras y helechos en el sobaco. Soy una mujer que cría musgo en el pecho y en el vientre. Soy una mujer a la que nadie besó jamás con entusiasmo. Soy una mujer que esconde pistolas y rifles en las arrugas de la nuca. Soy una mujer que mira hacia adentro. Soy mujer luz del día. Soy mujer luna. Soy mujer estrella de la mañana. Soy mujer estrella Dios. Soy la mujer constelación Guarache, soy la mujer constelación Bastón, porque podemos subir al cielo, porque soy la mujer pura. Soy mujer que hace tronar, soy mujer que hace soñar, soy mujer araría, mujer chuparrosa, soy mujer águila dueña. Soy mujer que gira porque soy mujer remolino, soy mujer de un lugar encantado, sagrado, porque soy mujer aerolito, soy un ciervo de 7 púas, soy una creciente a través de un llano, soy un viento en un lago profundo, soy una lágrima que el sol deja caer, soy un gavilán sobre el acantilado, soy una espina bajo la uña, soy un prodigio entre las flores, soy un mago, ¿quién sino yo inflama la cabeza fría con humo? Soy una lanza que anhela la sangre, soy un salmón en un estanque, soy un señuelo del paraíso, soy una colina por donde andan los poetas, soy un jabalí despiadado y rojo, soy un quebrantador que amenaza la ruina, soy una marea que arrastra la muerte, soy un infante, ¿quién sino yo atisba desde el arco no labrado del dolmen? Soy la matriz de todos los bosques, soy la fogata de todas las colinas, soy la reina de todas las colmenas, soy el escudo de todas las cabezas. Si esto no le impresiona a usted, probablemente usted está muerto.